مجد ولمجري هذا الخير واشكر سعيه واجعله في مهد القبول ممهدا، وأجب دعانا دعاء وهب لنا حسن الختام، فحاشا تخلف موعدا، وصلاة مولانا وتسليم على أزكى شفيع للبرية قد هدى، والآل والأصحاب ما هبت صبا فأملت الغصن الرطب الأملدا. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Setelah itu, maka sembahyang pula engkau dua rakaat dengan niat sembahyang awwabin serta istikharah. Demikian takbirnya, usalli rak'ataini salatal awwabin ma'al istikharah sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar, artinya di dalam takbir meisi dalam hati, sahaja aku sembahyang dua rakaat sunnat awwabin serta istikharah karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Dan baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah, Qul ya ayyuhal kafirun. Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah, Qul huwallahu ahad. Nah, ini sambungan daripada tata cara sembahyang awwabin. Sembahyang awwabin adalah sembahyang orang yang taubat. Orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah beberapa waktu, mungkin dari pagi, hampir-hampir macam-macam kesibukan yang sepertinya melupaakan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu dibawanya sembahyang awwabin. Jadi bila ada waktu antara magrib dan isya, sesudah tuntung bamagrib, bawirid, maka bangkit kita sembahyang sunat anam rakaat. Dengan cara dua rakaat salam, dua rakaat salam. Dan niatnya terserah, mau sembahyang sunat mutlak, mau sembahyang sunat hajat, mau sembahyang sunat tasbih, apapun. Bila sembahyang anam rakaat imbah magrib sebelum isya, itu namanya sembahyang awwabin. Tetapi di dalam ini kitab ada tata cara yang tersendiri. Sembahyang yang pertama, dua rakaat pertama, niatnya sembahyang awwabin dengan hifzul iman. Bangkit lagi untuk mengerjakan sembahyang dua rakaat dengan niat sunat awwabin. Nah, kemudian bangkit lagi tuntung beniat sembahyang sunat awwabin beserta istikharah. Nah, itu mudahan ada waktu kita bisa mengerjakan dan mengamalkan sembahyang sunat awwabin. Nah, adapun bila antara maghrib dan isya diisi lawan majelis ilmu, diisi dengan maulid, diisi dengan kegiatan-kegiatan ibadah, maka itu cukup di dalam mengisi antara maghrib dan isya dengan kebaikan, dan pahalanya pun sangat ganal. Ada ini sembahyang awwabin ngarannya. Nah, sembahyang istikharah adalah sembahyang minta pilihakan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala antara dua perkara yang baik. Jadi, orang yang suka mengamalkan sembahyang istikharah, satu, inya akan membiasakan diri merasa bungul, membiasakan diri merasa jahil, kadada beisi pendapat. Lalu karena merasa bungul, minta pilihakan perkara yang baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi yang dipinta lawan Tuhan, minta pilihakan tu dua perkara yang baik. Pilih Esah kah, Enor kah misalnya. Ya kah? Lalu bawa sembahyang istikharah. Kancang sekalinya hati ke Enor. Nah, masalah hasil kada hasil tu Tuhan meurus. Cuman kita sudah mengerjakan sembahyang istikharah, minta pilihakan nang tabagus. Nah, ya kah? Cuman mun nang dipilih ini nang bagus sebuting, nang kada bagus sebuting, kada usah istikharah. Ka majelis kah, ka diskotik kah jar. Kada usah istikharah, ya kalo. Nyata sudah bagus majelis, ya kalo. Nah, kecuali ngaran kada tahu lah, kecuali di diskotik tu dasar bagus, ya kalo. Bemaulitan urang di situ misalnya nih. Misalnya ngaran kada tahu lah. Bemajelisan urang situ baca kitab. Kitabnya Hidayatus Salikin pulang. Tuntung betahlil, benasyid. Nah, ayu ha istikharah. Ya kalo, diskotik kah, majelis kah? Amun pacangan dasar kada bagus, ya kah? Pilih nang bagus, majelis. Nah, maka dadangar habar jar di sana tu, ya kah? Anu, minum aja gin larang, ujar, ujar lah. Ngaran kada suah. Bawai kena sakali ya kalo. Amun di majelis, urang minuman gratis ya kalo. Nah, belum lagi nang doh ya kalo lah. Bulik kada ingat di rumah. Nah, jadi minta pilihakan lawan Tuhan itu antara dua perkara yang baik, tuntung sembahyang, mana hati nang mat ke situ. Mat itu nang apa jurang, nahap hati itu nah ka mana. Jadi ka situ. Apa rahasianya orang ini terbiasa diri merasa bungul? Karena berapa banyak orang yang tertipu karena mungkin otaknya memang cerdas, otaknya memang di luar nalar kah jurang, otaknya memang anu canggih, jenius, lalu tapingkuti lawan marasa pintar, tapingkuti lawan marasa alim. Padahal saalim-alimnya nusia, ya kah? Suruh bacaakan misalnya dalil di Alfiyah dapat inya. Dalil misalnya fikih, ya kah, Zubad misalnya, dapat terus berapa rukun Islam, berapa rukun iman, berapa rukun wudu, berapa rukun sembahyang, dapat terus berapa bulu ketiak nyawa, jar. Nah, titik tak. Kada dapat tu berarti kada alim, berarti kada pintar. Nah, lalu urang bahari bapapadah, tuntutlah ilmu sampai bungul. Ai, kaya apa bah, jar, nuntut ilmu sampai bungul, maka nuntut supaya pintar. Maksudnya, ujar sidin, manuntut ilmu sampai kita tahu kita ini bungul. Nang pintar, nang alim tu urang. Nah, sambungannya, silahkan kejar dunia, kejarlah dunia sampai miskin. Nah, napa pulang bah, jarnya. Maksudnya, bila sudah mengejar dunia dapat, nang sugih itu urang. Nah, sama itu. Artinya nang sugih itu Allah. Allah nang manyugihakan dan Allah itu sendiri yang sugih. Allah nang alim maalimakan dan Allah sendiri yang memang alim. Mudahan kita tabiasa merasa marandah, marasa bungul, jadi kada sombong. Raja minta hitungakan lawan Abu Nawas, berapa bilangan bintang malam ini? Bingung Abu Nawas nak menjawab, maka jar raja, bilanya kada dapat, unda pancung. Bila kada dapat, unda bunuh. Kan raja ni jua maulah teka-teki supaya urang bapikir keras. Nya terkadang mental itu menjadi mantap bilanya tantangannya kuat, ya lah. Iwak tu di laut kenapa jadi ganal-ganal? Inya rintangannya ganal-ganal. Bah, jar Abu Nawas, unda harus dapat nih. Melihat sidin lawan kambing, sembelih sidin, bawa sidin lawan raja. Nah, raja, nih bilangan bintang malam hari ini berapa? Ujar raja. Sehitungan bilangan bulu kambing nang di sini. Bulu kambing nang di kulitnya nih. Tatawa, mesam raja. Artinya Abu Nawas nih malajari, pian bungul raja ai, ulun bungul jua. Kada tahunya pang hitungan bintang, behimat menghitungi kalkulator meledak, ya kan. Mana tangah dunia, jar raja pulang. Tajak sidin di situ. Ya kah? Kenapa jadi di situ tangahnya dunia? Mun kada percaya, ujar Abu Nawas, hitung sorang pian. Han, bujur jua. Artinya, ana bungul, ence bungul. Iya kah? Marasa bungul. Nah, itu. Jadi sembahyang istikharah melahirkan, membiasaakan diri ini marasa bungul, marasa jahil. Tetapi memang kita dibulihakan oleh agama untuk mausul. Mausul itu maksudnya memberikan proposal. Jaka ibarat urang berdoa tu, ya Allah, ulun minta sugih misalnya, mausul, ya kah? Nah, mausul itu agama membolehkan, ngarannya doa. Ngarannya doa. Karena wajar sifat asli manusia melihat urang nyaman, dasar handak ai hati ini jua nyaman kaya urang. Itu wajar. Cuman jangan sampai, jangan sampai handak kita itu maulah pemikiran bahwa kita kawa maatur Tuhan. Nah, itu kada boleh. Sampai pemikiran kita terbawa kepada mehirii urang nang kita anggap nyaman. Jangan sampai pemikiran kita terbawa kepada kada ridho lawan pilihan Tuhan. Handak tu boleh, ya kah, mamilih boleh, ngaran gin basyariat, bausaha, baikhtiar. Nah, ngaran bausaha baikhtiar tu pulang jangan keluar dari aturan agama. Jangan sampai bausaha baikhtiar mausul ini talingkau atau tagawi larangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Larangan agama tu tajajak, larangan agama tu tagawi. Nah, amunnya ngarannya ya kah basyariat, tagawi nang salah tu kada basyariat ngarannya. Ya lah. Melamar urang kada diterima, Ditimbai urang pulang panci lawan banyu panas. Sudah kada diterima, ditawak urang pulang. Lalu handak bausaha, baikhtiar, datanginya dukun. Nah, berarti kan sudah luput nih. Jalan inya bausaha baikhtiar nih. Jalan inya mausul nih kan luput sudah. Kai, jar. Dukunnya tuha, ya kah? Ulun minta tolong lawan pian. Napa? Ujar dukun. Tolong santetakan. Oh. Sihirakan, parang mayaakan, supaya nang dalam foto ini handak lawan ulun. Amun hadis, ya kah, urang nang mandatangi dukun, dipercayai atau kada dipercayai, itu tasalah, ya kah. Seandainya kada percaya jua tuh, datang ke situ, 40 hari sambahyang kada diterima. Naudzubillah min dzalik. Ranai kai dukun tadi meitihi. Nah, kada kawa aku, jar sidin. Kada kawa aku. Kenapa pian kada kawa? Berapa garang pian handak? Nah, ulun sangu duit. Itihi sidin pulang. Kada kawa jua nang ai unda, jar. Kenapa maka pian dukun sakti? Maka pian dukun nomor satu di Kalimantan? Maka pian dukun terhebat? Pokoknya kada kawa nang ai, dalas bakalahi kita kada kawa ini. Kenapa, Kai? Ini bini unda bungul ai, jar sidin. Bini unda, jar sidin. Kan bujur jua. Allahu Akbar. Nang dikahandaki bini urang. Loco jua. Nang kaya apa bini kai lah. Nah, jadi bausaha baikhtiar dibolehakan, cuman tatap kita kada bapingkut ka situ. Karena kita sudah belajar bahwasanya usaha ikhtiar sekadar disuruh. Dan kita mengerjakan sesuatu nang disuruh berupa usaha ikhtiar ini, kita kada bapingkut ka situ. Nah, selain kada bapingkut ka situ, kita nang usaha ikhtiar ini kada tasalah lawan aturan agama. Nah, itu cara urang bausaha baikhtiar. Garing, obati ja. Obati ja. Bukan berarti kita menganggap, ya kah, bahwasanya kita ini tapintar pada Tuhan, kada. Kita jadi baubat ini Tuhan nyuruh. Nah, Tuhan nyuruh. Supaya dapat duit kan bausaha, bagawi, ya kalo lah. Nah, itu disuruh tah. Nah, itu satu. Dua, orang yang suka mengamalkan sembahyang istikharah, maka orang itu menyadari bahwa pilihan Tuhan terlebih baik dari kahandak inya. Pilihan Tuhan khairun, lebih baik ketimbang kahandak inya sorang. Nah, itu akan timbul rasa itu, timbul kasadaran. Tang digaringakan Tuhan. Bagus saja Tuhan sudah memilih akan. Kita nang jahil ni terkadang maanggap deh, tabagus sehat pada garing, tang digaringakan Tuhan. Mun kita menganggap, ya kah, sehat tabaik pada garing, tapalampang kita lawan pilihan Tuhan. Nah, orang yang maamalakan istikharah, inya menyadari pilihan Tuhan jarnya yang terbaik sudah. Apa nang digawi Tuhan, itu yang terbaik. Nah, kada ngalih kada, ya kah? Sehingga kahandak inya kada pernah belain lawan kahandak Tuhan. Kenapa gerang? Apa nang digawi Tuhan, itu pang nang dikahandakinya jua. Tuhan manggawi garing, itu nang dikahandakinya. Tuhan maulahakan inya kada sing duitan, itu pang nang dikahandaki inya. Tuhan mahandaki taberusuk, itu pang nang dikahandaki inya. Jadi kada pernah bapalampangan kahandak inya lawan gawian Tuhan. Af'alullah kulluha jamil. Nah, gawian Tuhan itu bagus, nang kada bagus tu sangkaan kita, nang kada bagus tu pandangan kita. Pandangan kita nang kada bagus lawan Tuhan. Tasalah pandang aja, ya kalo, tasalah pandang. Oleh karena itu, jalan pintas supaya kita lawan Tuhan kada putus hubungan, Dan orang ini menjadi pintar, menjadi jenius, inya harus beisi husnuzon. Nah, orang yang beisi husnuzon, maka inya mengerti apa nang digawi Tuhan, itulah kasih sayang Tuhan. Apa yang digawi Tuhan, itulah yang terbaik untuk sorang. Sadar inya. Kadada janya nang kada baik. Baik berataan. Sampai-sampai urang tu lah beisi hati. Kananahapan beisi hati lawan Tuhan nih. Maniup banyu, kahandakku, kahandaknya. Tiupanku, tiupannya. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tus kabul hajat urang. Napa hati urang mantap nang tukang tiup. Iya kah? Kita behimat maniup taliur. Ada kabul hajat urang, hati rigat. Mun hati urang beresih maniup. Iya kah? Nang tukang tiup dulu siapa gerang urangnya? Ya kalau, Masya Allah, Masya Allah. Dalam Quran tu lah ayat tasmiyah. Ada kalau ayat tasmiyah, walaisa dzakaru kal unsa. Di dalam Al-Quran, surah Ali Imran tu, ayat tasmiyah, walaisa dzakaru kal unsa, terucap di mulutnya Hannah, kuitannya Siti Maryam, atau nininya Nabi Isa. Terucap walaisa dzakaru kal unsa. Tidaklah lalaki seperti bebini. Karena sidin asalnya beisi kahandak ketika betianan handak ai anak lalakian. Kenapa jadi handak anak lalakian? Karena anak ini handak diandak di masjid supaya inya meurus masjid, inya meurus keagamaan aja. Memang mungkin fakta di lapangan gin banyak aja urang jua nang handak anak lalaki, binian nang cungul, ya kah? Handak anak lalaki, bibini nang cungul. Tuhuk jua sudah usaha ikhtiar nih, jar urang anu behurup cawat, jar urang. Iih, behurup cawat. Nah, kana laki nang kada sing cawatan, katuju beuntai. Apa nang dihurupakan? Ada nang jar urang behereng, jar begeteng, han, kayapakah pulang ta? Maalang-alang geteng, nang kaluar wadam ta. Iih, sudah jua cungul binian, ya kah? Bakahandak kada salah, bausaha baikhtiar kada salah, cuman tatap pilihan Tuhan nang tabagus. Pilihan Tuhan nang tabagus. Jadi kalimat Hannah, walaisa dzakaru kal unsa, anak bebinian belain lawan anak lalakian, anak lalakian tu belain lawan anak bebinian, bukan mengomentari gawian Tuhan, kada. Tapi sidin beucap itu maksudnya belain lalakian pilihan Tuhan lawan, apa, lakian pilihanku lawan bebinian pilihan Tuhan. Artinya belain pintangan mana tabagus pilihan Tuhan walau bebinian. Nah, ya lah. Tabagus pilihan Tuhan walau bebinian. Bah, buktinya Siti Maryam lahir di rahim sidin seorang nabi, Nabi Isa alaihis salam. Berapa banyak karamat-karamat nang dimiliki oleh Siti Maryam, binian aja urangnya. Hah, iya kah? Binian aja urangnya. Bahkan Nabi Zakaria diceritakan ketika handak minta anak, sidin tabaruk minta berkat lawan mihrabnya Siti Maryam, berdoa, "Ya Allah, minta anak." Ya nang cungul Nabi Yahya. Maambil berkat kamanakan, maambil berkat Siti Maryam. Nah, ya kah, tu dalil tabaruk ta. Nabi ja maambil berkat. Berarti kan binian ja urangnya, tapi harat. Nah, itu maksud walaisa dzakaru kal unsa. Jadi jangan sedih nang handak anak lalakian cungul binian, handak anak bebinian cungul lalakian. Ada tu nang disiapakan Tuhan di situ. Cuman nang terkadang kebiasaan kita fakta di lapangan tu handaknya lalakian pang biasanya, cungul binian, ya kah? Bah, mun bebinian anak banyak, nyaman jua manggani'i anu, ya kalo, bemasak, nah, belilipat baju, betatapas, bedadai-dadai. Mun lalakian, ya kah? Mana tahu bemasak main bal, bakalikir, bakalayangan, kena bulik membawa tangis, datang main bola begepuk. Mun kakanakan anak bebinian, nah, nyaman jua ya kalo lah. Artinya ada tuh segi positifnya. Itu nang dipandang tuh nang diambil. Cuman dilajari pang anak tadi ya kah, bebiniannya bagus, bebinian tuh dilajari mulai anum belajar bemasak ya kah. Mun lelakian lama ha sudah biar dilajarinya, hakun main bulanya ya kah. Nah, wahini nyaman jua anu masak nasi sudah ada napa ngarannya nang anu tuh, Mick Jagger. Magic Jar, ha, Mick Jagger jar. Pamanas, tang picek, ya kalo lah, masak nasi. Handak pulang masaki iwak, ada pulang alatnya. Nah, apa urang nyambat tuh nang oven kah? An, oven. Tak masukakan iwak ka dalam situ, masak hangit-hangitnya lagi. Ha. Kan wahini dipermudah jua sudah. Ih, dintu lih jar urang kampung ngaran open. Inang sidin ka Makkah di hotel melihat lift betulisan open. Oh, jar sidin ngini opennya ganalnya. Kada kawa dimasuki jar sidin ini. Ih, bujur jua ngaran anu ya kalo lah. Rupanya ada urang masuk Arab. Arab putih, Arab pintangan manakah nang putih ada ya kalo lah. Oh, jar sidin jangan masuk ikam. Mun ikam masuk hangit ikam jar sidin. Han. Ih, rupanya masuk ai ngaran urang ya kalo lah, mana paham lawan bahasa di kampung. Masuk. Oh, jaran pulang kebetulannya pas turun keluar urangnya Arab hirang. Hen, jar sidin dimamai sidin. Hen, jarku jangan masuk nyawa. Untung kada lawas kadida masak lalu nyawa jar sidin. Ih, kada tahu urang dasar lift di situ. Padahakannya open hen, kada tahu lah. Sudah bungul banyak pander. Itu dua kali bungul ngarannya. Ih, bingung Arabnya. Allahu Akbar. Nah, itu tuh. Jadi dalam tafsir Marah Labit, Hannah itu beucap walaisa dzakaru kal unsa, buka tafsir taghriqatun fi ma'rifati jalalillah. Hannah itu orangnya, mamanya Siti Maryam itu orangnya mustaghriqah, tenggelam, fi ma'rifati jalalillah, pada mengenal jalalnya Allah. Pinandu banar sidin lawan gawian Tuhan nang bangaran jalal Allah. Arti jalal Allah di antaranya Tuhan kawa beindah lawan kahandak hambanya. Tuhan kawa beindah dengan usaha ikhtiar hambanya, tu jalal ngarannya. Nah, Siti Hannah, mamanya Siti Maryam, ini paham banar sidin lawan gawian Tuhan. Gawian Tuhan nang kawa beindah ngarannya jalal. Ada nang di belakang ulun ni ngarannya Jalul. Diambil dari kalimat Ahmad Rijalul Fahmi. Oh, jar. Dikiau Jalul, ya kalo lah. Panggilan kerennya Rija. Oh, iya. Nah, ya kalo lah. Jadi kada gagampangan sidin baucap itu. Nang kedua, alimatun bi anna ma yaf'aluhu rabbu bil abdi khairun mimma yuriduhul abdu li nafsihi. Sidin alim, tahu banar bahwa apa nang digawi Tuhan itu lawan hambanya pasti yang terbaik ketimbang napa nang dikehendaki hamba untuk dirinya sendiri. Ha? Alim sidin, pinandu sidin. Nah, mudahan kita barakat maamalakan istikharah, ya kah? Kita dapat kesadaran bahwasanya pilihan Tuhan memang yang terbaik. Dan kita memang dasar kada kawa jua mangaras. Dalas susumbalit mun balak lawi tapijal taubah kada. Lalu apa nang harus kita kerjaakan? Tarima pilihan Tuhan, karena memang pilihan Tuhan itu yang terbaik. Nah, tinggal mausahaakan ja lagi, usahai apa nang perlu diusahai sesuai lawan alurnya. Nang garing obati, ya kah? Nah, sakit kapala napa obatnya, ya kalo? Menjaga kesehatan, kekurangan gula, ya kalo lah, penyakit, kelebihan gula, penyakit. Nah, dijaga, ya kalo. Kakurangan guring panyakit, labihan guring sakit bujur nintu. Ya kalo. Nang sesuai itu usaha ikhtiar untuk menjaga kesehatan, untuk supaya beusaha lancar. Nah, ya kah? Usahaakan aja. Cuman mangaras kada. Napa nang digawi Tuhan? Tang misalnya digawi Tuhan nang B, kita handak A, nang digawi Tuhan B. Itulah yang terbaik sudah gasan kita. Nah, khairun tadi, khairun. Nah, itu dua sudah. Yang ketiga, orang nang membiasaakan maamalakan sembahyang istikharah, maka orang ini tahu diadab ngarannya, beadab lawan Tuhan. Kenapa jadi beadab? Karena orang yang sembahyang istikharah minta pilihakan lawan Tuhan, inya memang menyarahakan lawan orang nang pantas dalam tugas itu. Memang Tuhan tugas sidin menggawi dan memilih, kudrat lawan iradat, qada lawan qadar. Ha, kada ngalih kada. Mudahan beadab kita, ya kalo, lawan Tuhan. Ini gambaran aja pang lah, gambaran sederhana, kiasan yang mungkin kiasan ini kada kawa mencapai yang dikias dengan sempurna mungkin. Cuman ini bisa membawa kepada gambaran yang sederhana. Hamba dengan Tuhan. Anak lawan kuitan. Anak dipangkat anak itu kada bakalan kawa memaham apa yang dikehendaki oleh kuitan. Karena makam anak belum mencapai ke makam kuitan. Jadi si anak yang kada mencapai makam kuitan, kuitan memadahi yang baik gasan anak, kuitan yang menghendaki baik gasan anak, terkadang anak ini menolak. Kenapa jadi menolak? Karena inya belum paham, kada sampai lagi di pakam kuitan. Nah, cara yang sangat simpel, cara yang sangat tepat bagi si anak supaya paham lawan kuitan, sebuting aja, husnuzan, bersangka baik, pasti kuitanku ni mahandaki kebaikan lawan aku. Nah, ya kalo. Nah, si hamba, hamba ini pangkat hamba selamanya kada bakalan jadi Tuhan. Lalu kayapa caranya supaya memaham Tuhan? Kan itu anu, soal nang harus kita cari jawaban. Maka jalan nang paling jenius beisi otak, sangka baik lawan Tuhan. Karena Tuhan bila begagawi pasti baik. Nah, anak tuh berapa banyak nang mahual, "Nak, jangan turun, Nak, bemalaman." Bah, pian ini, Ma ai, kada tahu ngaran jiwa muda nih. Ulun katuju bakawanan, pian manangati lah. Di mana hati pian? Hu, jar. Kasarnya hati. Nak, jar nang abah, bila bejalanan tu jangan terlalu jauh. Nah, jangan bapakaian nang berabit-rabit, nang pina aneh-aneh. Abah ni kolot, abah ni jadul, abah ni ketinggalan jamban. Kada tahu urang musim anak muda, nah, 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 nah. Berabit-rabit salawar, nah. Knalpot dinyanyaringi, nah. Pian ni kolot banar, Bah ai. Jadul banar pian ni. Adalah anak sama itu? Ada banar. Carii pian di dunia ni ada nusianya. Pian sakurangnya. Iya kah? Kuitan manasihati, ya kah? Pian ni, Ma ai, pian ni, Bah ai, muyak. Or mamadahi ulun, ha. Ulun bisa ai soranganan. Hei, kawan. Andika lagi halus hanyar bisa bepander, tersenyum kedua kuitan andika nih. Sudah ganal muntung andika dipakai menyakiti hati kuitan. Di mana hati andika? Muha nyawa. Ih, terlalu kasar lawan kuitan manyariki, lawan kuitan mamamai, lawan kuitan mahantapi, mahantak ka batis. Jangan, ya kalu lah. Kenapa jadi sama itu? Karena inya kada paham. Kada pahamnya bahwasanya kuitan ini mahandaki kebaikan lawan si anak. Nah, begitulah mungkin sedikit gambaran yang mungkin bisa menampilakan bahwa begitulah hamba lawan Tuhan. Bila hamba kada handak tapisah lawan Tuhan, sebuting jalannya, husnudzan. Wa zununan jamilatan hiya wasilatuna ilaika fala tukhayyibna. Nah, jadi husnuzan itu pang sudah jalan, karena kita selamanya kada kawa memaham Tuhan. Garing, garing ni baik jar Tuhan. Mana Tuhan baiknya garing? Han, ya kalau otak kita kada sampai. Ya kalau otak kita ni kada sampai. Mudahan otak kita ni dikawanakan lawan akhirat, dikawanakan lawan Tuhan, supaya inya beadab, supaya inya paham. Mun dikawanakan lawan dunia, inya kaitu pang, inya benakal. Dikawanakan lawan orang nang ahli dunia, inya benakal. Kakanakan tuh keluar pada rumah. Asalnya kada bisa nang bepander nang kasar, bepander nang kada bagus. Mbah tuntung bekawanan bulik ke rumah parak magrib. Mama abah ni bungul jar. Hah? Dapat di mana bungul? Oh, kawan. Kawan nang inya kawani tadi tu nah nang maulah inya taumpat. Iya kah? Nang mama ni tapanasi jua anak nyambat bungul, ikam nang bangsat jar. Nang kuitan jar. Ih. Jadi bahaya jua, ya kah? Kamana pikiran kita ni mangawanakan? Idapatnya ni kamana? Ya kah? Jadi mudhaf ilaih supaya bagus diidapatakan lawan nang bagus. Nah. Terkadang tulah karena otak ni bepikiran, bepikirannya takawan sudah lawan dunia, takawan sudah lawan ahli dunia. Lalu maanggap bilanya kada beduit kada bagus, bilanya miskin kada bagus, bilanya garing kada bagus, bilanya pakaian kada larang kada bagus, bila kada beamas kada bagus. Itu pemikiran nang sasat. Pemikiran yang timbul daripada hawa nafsu yang pastinya akan menimbulkan gengsi, karena inya akan menimbulkan, mautamaakan penampilan. Nah, mengutamakan penampilan aja. Saruan kada wani besandal jepit Nippon. Kenapa jadi kada wani? Takutan kalau dihapak orang. Saurang pulang pas mamakai sandal nang bagus, melihat urang sandal Nippon, mahapak lawan urang. Nah, benakal jadinya. Salah di mana yo urang saruan ini pakai sandal jepit Nippon tu salah di mana? Sidin beamplok membawa amplok. Sidin makan saruan makan. Sidin urang besasadi, urang besisiap, urang bepengantinan mengganii. Ya kah? Sidin pulang bulik pulang anu beratnya tu kada nang tangan 10, ya kah? Di mana salahnya urang besandal jepit? Gengsi guru ai. Nah, ya kalo, nakal kalo. Ya kah? Gengsi jar. Gengsi itu nang berbahaya. Urang bedastar saruan salah di mana? Mengintu jar saruan bedastar jar. Kada bisa lalu menyesuaiakan. Urang dasar kadada ni mapa. Urang dasar lain ada, ya kalo lah. Lain ada. Urang besapida dihapaknya, dihinanya. Salah di mana urang besapida? Urang besapida tu salah di mana? Nah. Toh dunia nang kita miliki ni, ya kah, apapun bentuknya, banyak sedikit, mewah kada mewah, itu pasti ada segi baik dan kada baiknya. Mau mobil oke lah, ya kah, kada behujan, bila hujan kada kehujanan. Bila besepeda ni ya kehujanan, cuman kada bungul-bungul urang besepeda, benaung. Ya kalo lah, benaung. Lawan besepeda ni biar nah kamana aja handak bejalan tambus, bila macet kada macet inya. Nah. Handak ka galangan pahumaan gin kawa inya bejalan. Ih, coba kan bawa Nmax ke situ tuh sembalit banar ai galangan pahumaan. Nah, ya ada nilai positifnya. Kada baiknya di mana? Jadi mahina urang besepeda ni nah di mana akalnya? Oh, takawan akal ni lawan dunia, bagegengsian. Bahkan dengan gengsi tadi wani jadinya. Nya terkenal jua pang Kalimantan ni dasar wani. Wani mengaridit bayar dudi nang kayapa kamikirakan. Nah, yang penting dulu penampilan Suzuki. Oh, Kawasaki. Nah, masalah 3 bulan 4 bulan tarik urang, yang penting sudah terasai dulu nya. Nah, pulang. Yang penting penampilan pang tadi. Ngalih ai, anu nakal jadinya, ya kalo lah, timbul mecal jadinya. Padahal semuaan tu pasti ada bagusnya. Rumah halus bagus, rumah ganal bagus jua. Cuman nang ganal jangan mahina nang halus, ganal kagaganalan jua. Handak ka dapur ja sorangan kada wani, napa kagaganalan. 10 hektar segi empat rumah. Hah. Ih. Handak ka dapur takutan, bakamih takutan, nang maisi dua ikungannya urangnya. Ayo. Ada nang rumah halusnya, situ kamar, situ bahira, situ bakamih, situ makannya. Ada haja baiknya, tapi maksudnya di sini jangan bahihinaan tu nah, jangan bahihinaan. Pacangan menyakiti hati sorang, ya kalo lah. Allahu Akbar. Sebagai penutup aja pang nih lah. Bukan untuk menjadiakan sebuah masalah, bukan menjadiakan sebuah komentar dalam kehidupan seseorang. Cuman ini ilustrasi, ilustrasi. Misalnya beusaha, handak beusaha minjam, behutang duit 2 M misalnya, handak beusaha bemodal, tapi bayar balabih, bayar balabih. Bemodal handak bejual kacang misalnya. Nah, 2 M. Ini misal ya kah. Memang mungkin dengan modal itu inya kawa pang hidup mewah, nukar ini, nukar itu, karena kan ganal modal, hujungan ganal jua. Tapi talanggar aturan Tuhan, behutang bayar balabih, ya kah? Ada nang seikung nih beisi duit 20 jutaannya, handak ai behutang jua, cuman takutan melanggar hukum. Jadi gawi nang 20 juta ngaran gin 20 juta beusaha memodal, napa ada nang dijual, ya kah? Karipik karipak karipuk haja. Sehari paling hujungan 200, ya kah? Paling gancang 500, ya kalo. Nah, cuman inya kada talanggar hukum Tuhan. Kikira bagus nang nini sako. Mun hakun bahakunan mausahaakan tah, ya kah? Biar aja mungkin behimat beusaha dalam keadaan kada bermewah-mewah hidup, tapi imbah masuk ke kubur aman. Ya kalo, imbah masuk ke kubur nyaman. Ada nang ini mungkin bemewah-mewah, tapi talanggar hukum. Nah, malaikat garigitan gada sudah. Mungkar Nakir ni lawas kada becatukan ja malaikat ni. Pas banar ni mati ni, pas banar ni masuk ke kubur ni, takut pukuli urang. Nah, iya kah? Tu misal, misal, ya kalo lah. Jadi kalau bapipikiran dan bapipilihan, mudahan kita memilih nyaman di akhirat. Nah, nang nyaman tu dunia nyaman, akhirat nyaman, ya kalo lah. Cuman mun bapipilihan, mudahan kita kada talanggar aturan Tuhan. Tu aja. Aturan Tuhan ni nah dijagaakan. Empat harisan misalnya. Kada bapikir handak membayari dimapa, gajih ni saapa, bayar arisan berapa, hitung dulu, jangan kada bahitungan ni saban bulan, saban minggu bayar, nang dibayarakan nang apa? Kadada, ya nang mauk, tapuntal, taumpat-umpat jua bandar, kasian menagihi, ya nang bandarnya mauk teh taampihan dulu ja bandar ini, ya kalo lah. Camuh jadinya, anu, cara berpikir aja, cara berpikir, ya kah. Lawan pulang mun umpat arisan, ya kah, kawa jua membayari nih misalnya. Ada kalo sistem dalam urang baarisan itu nang model manukari nang kana, ya lah, ada lah itu sistem lah. Manukari siapa nang kana, sorang nih belum kana ngaran, ngaran Utuh Longor misalnya nih belum keluar lagi, nang keluar tu kawan Anang Gondang misalnya ngaran. Aku ja nukari arisan ikam. Nah, itu supaya jangan riba, supaya jangan nukar duit lawan duit, ya kah? Supaya nih menghindari daripada tasalah. Duitnya itu misalnya 20 juta kananya, julung dulu ka urang, Ya kah? Yang handak manukari tadi, bahasanya nih lah bahasanya. Jadi julung lo ka Utuh Longor. Tak, julung ka Utuh Longor. 20 juta. Nah, hanyar mambarii lawan si Anang Gondang. Nah, aku mambari ikam 500. Makasih ikam sudah mahurupi ngaran. Mahurupi ngaran ja. Jadi bilanya Utuh Longor kena kan Anang Gondang maambilnya. Nah, kaitu. Amunnya julung ka sini langsung kurangi 500, itu ngarannya menjual duit. Nah, duit lawan duit hukumnya riba. Nah, ada ilmunya ya kalau lah. Ada ilmunya bah. Kawalah mic-nya dimatii teman. Ini sekadar ilmu haja pang lah, sekadar ilmu pembendaharaan. Perlu disampaikan, apalagi kita sudah kebanyakan fakta di lapangan tagawi. Bukan menyuruh, cuman ini sekadar ilmu malapasakan dari yang haram. Bila pian darurat jua handak bahutang, cuman nang mahutangi kadada lagi kecuali orang nang bayarnya balabih. Maka cara agar supaya jangan makan riba dengan bunga tadi, kami belajar di Martapura, caranya pian benadar mambarii orang nang mahutangi tadi, bilanya inya hakun mahutangi, aku benadar mambarii inya sebesar bunganya. Nah, sama itu caranya tah. Jadi pian nak behutang di bank kah, dah siapa kah, ya kah? Bayarnya balabih, maka benajar bila sidin hakun mahutangi aku, aku benajar besadakah lawan sidin, mambarii sidin sebesar bunganya. Maka sadakah dinajarakan jadi wajib. Wajib kita membayar bunga tadi jadinya. Nah, itu malapasakan haja. Cuman bukan menyuruh lah, bukan menyuruh. Oh, mun kaitu guru ai kada tahu ulun semalam, butangnya baasa jar. Nah, salah paham kena. Ini supaya jangan kena tadi ya kalau lah ngaran hukum, ngaran hukum. Iya kah? Perlu pang disampaikan, hidupi aja. Nah, mudahan kita jangan lapas pada aturan Tuhan tadi. Itu pang nang kita jaga behimat lah, kita menjaga behimat. Allahu Akbar. Ai, ke situ gin ya kalau lah. Nah, sambahyang istikharah tuh kena sambungannya istikharah, ada aja pulang anu tata cara sampai ke doa-doanya tah. Nah, ke situ gin dulu. Jadi istikharah, satu, maulah kita terbiasa merasa diri bungul, yang kedua kita menyadari bahwa pilihan Tuhan itu lebih baik, kemudian yang ketiga tahu diadab. Sehingga kita lawan Tuhan selalu berhusnuzan, bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang diberi Tuhan lawan kita, itulah sudah yang memang baik dan bagus untuk kita. Kemudian atau engkau baca, wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.